για συγκεκριμένα μέσα ενημέρωσης, τα οποία, όπως είπε, είναι εργαλεία προπαγάνδας του πολεμικού κόμματος των Βρυξελών, έκανε λόγο μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο ο Βούλγαρος Ευρωβουλευτής Πέταρ Βόλγκιν. Με μία ακόμα φλογερή ομιλία του έκανε λόγο για μία παγκοσμιοποιητική ελίτ που θέλει να σκεφτόμαστε και να μιλάμε όλοι το ίδιο. Уважаеми колеги, по време на студената война, когато моята страна България беше управлявана от комунистическата партия, радиостанции като Свободна Европа и BBC олицетворяваха за мен плурализма и демокрацията. Те бяха противоотровата на тотално контролираните от тогавашната българска власт радио и телевизия. Само че днес медии като Свободна Европа, BBC, CNN не са символ на свободата. Те са инструмент за унищожаване на разномислието и за налагане на една единствена гледна точка. Тези медии обслужват интересите на глобалистските елити, които искат всички да мислим еднакво и да говорим еднакво. Това не са медии, това са пропагандни инструменти на Брюкселската партия на войната. Преди 1989 година управляващата комунистическа партия в България заглушаваше Свободна Европа и BBC, за да не чуваме справедливите критики срещу тогавашния режим. Днес глобалистката власт в Брюксел потиска и забранява алтернативните медии, за да не чуваме справедливите критики по адрес на безумните политики, които биват налагани от евроначалниците. Обаче цензурата е една и съща. Нищо, че преди я наричахме комунιστическа, а днес е брюкселска. Благодаря. Σημειώνεται ότι ο Πέταρ Βόλγκιν είναι Βούλγαρος δημοσιογράφος, συγγραφέας και πολιτικός, γεννημένος στις 28 Σεπτεμβρίου 1969 στη Σόφια. Στις ευρωεκλογές του 2024 εξελέγει μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με το κόμμα Αναγέννηση, λαμβάνοντας 71.287 ψήφους προτίμησης. Στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο εντάχθηκε στην ομάδα Ευρώπη των Κυρίαρχων Εθνών, μια νέα πολιτική ομάδα που προωθεί την ανεξαρτησία των κρατών μελών και την προστασία των εθνικών του συμφερόντων. Ο Βόλγκιν έχει επικρίνει την ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για υπερβολική παρέμβαση στις εσωτερικές υποθέσεις των κρατών μελών και έχει ταχθεί υπέρ μιας Ευρώπης που σέβεται την κυριαρχία και τις παραδόσεις κάθε έθνους.